tukona ikundi kana institutions cia ithurano hari maundu matari marahaririria wega no nginya tungia maririkania maundu macio no nginya marorwo. We should write to the Electoral Commission, and also civil society should, as a consortium, demanding that we be briefed on how they intend to conduct the elections, the tools they intend to employ. And most of all, just one question: how has IEBC addressed the shortfalls that made the court nullify a presidential election? Because it looks like it is totally unwise to go into another election without addressing. If they have addressed, we need a brief. No na makiugaga nimehariria kutithania wira na Azimio One Kenya, ikundi cia gutetera muingi cugite no ikaruta wira wao wa kumamurika niguo gutigirira ni mahingia ciraniro ciao kuri muingi wa bururi. Ngiribotera iNooro TV reto rekwa ni Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi ni undu wa ripoti iyo yaku. Murirukia wa federa ya Azimio Raila Odinga umuthe twarite kampeni cia ngwataniro ino county ni ya Trans Nzoia kuria aimagarĩtio nĩ gĩkundi kĩa atongoria arĩa maramunyita mbaru kĩhĩtĩrĩro gĩake gĩa kũingĩra thingira wa iregi. Raila erĩte mũingĩ wa county ino atĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩkayũkia ũhotani wa gũtongoria bũrũri nĩ magatigĩrĩra atĩ thogora wa bataraitha nĩ wacoka thĩ na njĩra ya kwambĩrĩria kĩganda gĩa kũmĩthondeka nĩguo mũrigo wa kũrĩma ũhũthahũthĩre arĩmi. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kũmathakura ũrĩa ũrahungurania kana urahangira ugavana kana urahurire utirwa kia ugavana wa Trans Nzoia na gititi wa ODM ni eherete kiharo-ini na kwiranira kunyita mbaru George Natembea. Wale vijana wakimaliza mafunzo wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa hazina. Tutaanza na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Hivyo naunga mkono hiyo. Ni wale ambao watakuwa wale watu wa chini, wale watu wa jua kali, wale watu wa bodaboda, wale watu wa matatu. Tutaanza vile vile hazina nyingine pale ambao wataweza kwenda kukopesha pesa na kuna mambo ile interest ya juu sana. Watakopa pale sawa sawa. Watu wa jua kali tumesema tutaleta mpango unaitwa recognition of prior learning. Kama wewe umesoma kitu, unajua kazi ya ufundi, kazi ya useremala, kazi ya plumber, kazi ya mechanic, kazi ya welding, kazi ya electrician, hata kama wewe hukupata certificate katika shule, tutapatia wewe certificate. Sawa. Recognition of prior learning. Sawa. Ili wewe unaweza kupata kandarasi kutoka kwa serikali. Hatutaki kuona kama mabwanyenye wananyonya jasho ya watu wetu. Alafu tena kwa upande ya matibabu, kwa upande ya ugonjwa tunaleta baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Itahakikisha kwamba vituo ya matibabu zimeletwa karibu na wananchi. Pale kuiko na manases, madaktari na dawa iko ndani yake huko. Baba anasema hivi, wale vijana wenzangu ambao wako na ujuzi, ambao wako na akili, ambao wamejifundisha mambo ya useremala, mambo ya carpentry na mambo kama hizo, lazima wapewe certificate. Mnakubaliana hiyo? Mnakubaliana hiyo? Na leo tuna furaha umekuja hapa nyumbani. Sisi leo ni siku yako, lakini tunataka tu watu wa Sibanga mjue, yule aliyepigania devolution ugatuzi, tukaunda serikali ya Trans Nzoia na serikali ya 47 za Kenya ni Raila Amolo. Yeye ndiye ametupigania zaidi tupate hiyo ugatuzi. Yeye pia ndiye amepigania BBI kuimarisha ugatuzi ili hapa Sibanga mupate constituency ya pili. Tumezunguka hii Kenya mzima na kila pahali wako nyuma ya baba. Hata kule mlimani pahali rais anatoka,
pahali Martha anatoka, pahali mimi natoka, vindu vichenjanga. Na mimi nawaambia Mlima Kenya, ule ataongoza kwa kura si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Fika siku hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, kura zote zitakuwa za Raila Amolo Odinga. Na amesema mambo mengi ambayo atafanya. Mimi najua na kuwa na yeye karibu. Akisema jambo mpaka atajua hiyo jambo. Na unajua mimi ni mtu wa mkono yake. Yale yote anasema mimi nitatekeleza. Chibanga oye! Ahoraniri a iturwa ngurani cia uteti ni marorio mathingate motaro maria maraheanwo ni kamiti cia ugitiri iguru ria mahinda na matura ma gutafaniria mishemanio ya kampeni makire metheme icigo iria ikoragwo na history ya uhaguku wa ugitiri. Miario no yukite thutha wa mubunge mutumia wa Meru Faith Kawira Mwangaza urahurana giturwa kia gavana wa Meru kumenereria mboto cia ugitiri na wabici ya munini ni undu wa kuimukana kumworotha uragwikira mishemanio ya kiuteti iturani ria Beti guku ni hakuina muhaka wa Meru na Tharaka-Nithi. Kawira augite ati mboto cia ugitiri ni irahuthirwo ni kuima ateti kana irahuthirwo kuima ateti amwe mieke iganaine ya kampeni ona gutikana ke commissioner wa Meru Frederick Dunga augite ati ofitha augitiri ni makoragwo na umenyo mwega wa uria maundu ma ugitiri maikaire maturaini mothe. Nauliza wananchi wa area hii, kuna insecurity hapa? Kuna vita hapa? Kuna vita hapa? Kwa sababu hii anataka kutangazia viongozi ambao wanatumika vibaya na kisiasa. Hakuna mtu mtazuia kutembea Meru County. Na kama DCC anataka kuingia kwa siasa, toa kirauni ya serikali, ingia kwa siasa, tupambane kwa kiti ya ugavana. Ningependa kuwasihi wanasiasa, wakati unasikia ofisa wa usalama anakuambia sio vizuri kufanya mkutano fulani mahali fulani, sio vizuri kufanya kitu fulani mahali fulani, tutii hizo cautionary advice ambazo tunapewa, kwa sababu maofisa wa usalama wanajua hali ya usalama kila mahali, wanajua kile kinachoendelea kila mahali. Kwa hivyo ukisikia ofisa anakukosha na anakuambia mahali fulani tumesikia ni kama sio pazuri, kama jana na juzi kulikuwa na shida hapa Kiagu, na tukasema wale watu walikuwa wamesanyika hapo waondoke hapo mara moja, na kama mwanasiasa yeyote angependa kufanya mkutano pale tungemkataza na hangefanya. Kwa hivyo wakati tunatoa cautionary advice inakuwa na sababu. Hatuwezi kutoa cautionary advice bila sababu. Kwa hivyo wanasiasa, tafadhali mtusaidie. Makiria ma andu ngirigire kuma itura ria kia Njogu wardine ya Salama county ya Laikipia ni magunikite no rigiti utari marihi uri uratafanio ni ruhonge rwa mbiraru cia Ngeretha guku bururi-ini Batuk manyitanira na ruhonge rwa ugima wa mwiri wa county ya Laikipia. Ni rigiti uri ugathiririo muno ni ikari a itura ria kia Njogu ta uria mwandikita mohoro kuma mwena ucio Peter Mwangi aratariria. Uyu ni utungata ukoretwo ugitwarithio na mbere ni ikundi ici makiria ugikinyanirio matura-ini maria marehiriirie motungata ma thibitari. Kuringana na Lieutenant Gabriel Wira wa Batuk na afitha wa ugima wa mwiri kuma thirikari ya kaunti ya Laikipia Jane Kabiro ni ati urigiti uyu ukuruhanite uthurimi wa maitho, magego, mirimo ya nda na malaria o ndumwe na kansa ya njira ya uciari. First part of our community engagement, we deployed out across Nanyuki to 6 orphanages where we provided primary healthcare and a dental team. And now for the last 4 days we've been across Laikipia providing primary healthcare, dentists, hygienists and working with the KDF and the Air Force out here in Kenya. Makiaria hindi ya mihango ino ria tafanairio itura-ini ria kia Njogu ward-ini ya Salama, aheani a utungata uyu mahinyiririe bata wa muingi guikara magithũrimagwo mirimu itiganite niguo guteithia kurigiriria ona kana kurigitwo tene murimu utanatamba. Koguo hindi ria tutite na beauty ni tumathomithagia gitumi gia mundu guthie clinic, gitumi gia kwambiriria clinic tene, gitumi gia gukorwo ukimenya, gitumi gia kuria wega, gitumi gia gucanjwo.
Maugite andu aingi na makiria kuma icagi-ini matihotaga kwamukira motungata ma urigiti na uguo aingi ao magekora hatikaini ya kuhatiririo ni murimu. Being able to see young children or older generation, anything from arthritis through to the common cold, and being able to treat them on the ground here, provide them that medical care that they don't have access to at the moment. Aikari aria magunikite no tungata ni magathiririe mihango eno ona gutuika ethari aria mari kambe-ini mwena ucio wa Kianjogu marenda thirikari ike mitukine mahotire mathina maria mamagumeire makiuga mirimu iria mingi mari nayo yumanite na wagi wa irio mai matheru o undu umwe na muhatikano uria uri kambe-ini iyo. Andu aya me haha mugundo uyu kambe ino ndrenda within the next 1 month kambe ino yehere na andu aya makorwo makiheo mugunda o mundu hake nigetha o mundu athi ake gacigo gake andu aya maikareta wa Kenya ni mathumbukite muno kuma 27 to 8. Giribota iNooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Nega muno mundu gwitwo Peter Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku. Mugithi wa gukua mirigo ni utire mwerekera na kuguithia bogi iturani ria Gitaru kuria Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Mugithi ukumaga Nairobi ugithie Githumo ta uria mwandiki wa mohoro kuma Kiambu Charles Gikuga Kariuki aratariria. Mugithi uyu uria uma thabari-ini ya kuma Nairobi guthie Kisumu uteire mwerekera na kuguithia makumbi maguo na mamwe mamo maria mauma na mirigo no gutire mundu ona umwe ugurarire mutino-ini uria uhuanikire itura-ini ria Gitaru Kabete. Aikari a Gitaru maratariria uria mokiririo ni mururumo munene wa mugithi uyu ukigeria kurugama guku magitigira gukuhiriria riria monire makumbi macio makigaragara. Okay, ithuĩ kindu rucini kindu 1:30 tuigua kimugithi giacomokera na haha uguo riu giukite uguo tuigua ni kiranjia kuinainia thi gikinya hari uguo ri riu niguo tuoka tuigua nikiahingwo breki kuhingwo breki ri riu makumbi mathire magwite riu niguo tuiguire giki ni kiagwa na kiinainia muno riu twacoka tuona mama mangi mokite magwite kaanza na kuangusha bodeni ziwanguka juu tatu ilianzia nyuma kija mbele ile ya tatu ile ya nne ndio kaanguka paka kondani. Maofitha kabuni ya ukui na njira ya mugithi Kenya Railways ni mekinyiti haria mutino uyu uhuanikiire niguo kwambiriria uthuthuria wa mutino ucio na oho kwanjiriria mihango ya kweheria makumbi macio na gucokia reri ino mutaratara-ini wayo tondu riu wi haha ri ona ithuĩ tutiri no gwati twina gwati tondu ri igikinya mutakiu no ukore anake magiuka ringi ugifuti gugituna tutiwe mirigo ire gikuite riu ithuĩ no tuhoe kieherio na ihenya nigetha na ithuĩ tugikorwo na ugitiri haha haitu. Mirigo ino ni irangiritwo na muingi kugiriririo gukuhiriria nginya riria mihango ya kukiria iria njiriria niguo kuhotithia migithi ingi kuhuthira reri ino. Handu-ini ha iNooro TV kuma Gitaru Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nwega muno Gikuga ni undu wa riboti iyo yaku. Mihango ya urithia kaunti-ini ya Kajiado ni hutitio ni wagi wa mbura na uguo gucungiriria ng'aragu na iria hutitie mahiu na aikari arimi ni mambiririe guthamiria mahiu mao miena ingi makimatha nyeki na mai. Kurumirira wagi wa mbura icigo-ini imwe cia bururi arĩithia kaunti-ini ya Kajiado ni mambĩrĩirie kuoha thabarĩ ya guthamia mahiũ mao magĩthiĩ kũmacariria nyeki na maĩ. Hamwe na ũguo wagi wa maĩ ũtũmĩte arĩithia na aikari kũgĩa na ihinda iritũ kuona ithima iria matũrĩte mehokete nĩ ihwĩte. Nahamisha ng'ombe kutoka Shulu, tuna zingine napeleka pande ile ya Kikonyokie mahali naitwa Lodokilani kwa sababu kiangazi amesidi. Hii shida imeletwa na kiangazi na sisi wa Masai tunataabika sana. Hatuna mwezi 4 tangu turudi kwenda Masimba pande ya Chulu na saa hii tunarudi kwenda Olor Kisali Magadi. Riu maroria thirikari kumateithura na njira ya kumahe irio cia mahiũ kuona aingĩ a aikari mehokaga ũrĩithia uria ũrathie ũhutĩtio nĩ ng'aragu iria cemete bũrũri. Kwa hivyo naomba serikali asaidie sisi kwa sababu wakati na hakuna mvua na uchumi ya Kenya amepanda juu. Kwa hivyo naomba serikali asaidie sisi kwa hiyo njia. Pia maji hakuna kwa maboma, tunaenda mbali kutafuta maji. Kwa hivyo naomba serikali yetu atusaidie sisi kwa maji.
na atafutie chakula pia. Ni shida mingi sana. Kwa hivyo serikali kama kuna njia ambayo inaweza saidia community, watoto wale tuliacha nyuma, wasaidie, kwa sababu tunaona hii kazi imekuwa ngumu zaidi. Hata sisi tangu kutoka asubuhi, kutoka mahali inaitwa Olongo, kutoka Mashuru, hatujakula. Unaona tunabeba maji ya silanga kwa sababu kiangazi, hata mahali ya kushota maji imeleta shida. Arithia aya maikite ikayarire icigo nyingi cia bururi itakoretwo ikiamukira mbura ya kuigana na kaunti cia kinyiria 23 ikerikana gucemwo ni ng'aragu. Handu-ini ha iNooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Nega muno Wanjiku wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩngwenda tũmbe twĩkire no twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩria thiĩ na mbere na wĩkarane ithuĩ, nĩ tũgũcoka thutha kahinda gatarĩ kũraya. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kuma Juja Town guthie Juja Farm. Towni irakularite nene muno Kenya. No reke ithano tu farafara nyorokie fiu. Sema maendeleo. Kabuni ya Jinland makurehere Summer Green Estate. Broadishia 40 by 90. Special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. The Tojara Jinland marugurite mafago wa utethereria ndugu wakabishiao. Magakuhe financial. Ukanegere rio gobe kugura buroti kana gwaka haria uririhaga kuma 15,000 o mweri. Horera Jinland omuthi 0724 252828. Wegere na buroti kana mushie waku today. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jitagwo Paul Waiganjo, Director Brico Homes Limited. Jerwa thaga wi mwega. Ni kwega muno bwana Paul. Kundu goko niku? Goko ni Juja mwena wa Masto. Kuria mwathani aturirikanite na njira nene muno. Agatuhe project njeru etagwo Victory Gardens. Hihi brofisi ni cia muigana uriku na kana cina title? Ni cia muigana wa 50 by 100 na cina ready title deed. Thogora naguo uhana atia? Thogora ni ciringi milioni 1,300 na no urihe na marihi ma kahora o nginya mieri kenda. Tucerere office-ini cito Jewel Complex, second floor, Roysambu, kana utuhurire thimu namba 0721077077 kana 0768822007. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay Cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless.
Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ family iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Samburu nĩ ikũhũrwo njeki mũbango-inĩ wa thirikari ya kaunti wa kũgaya irio cia ũteithio. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio nĩ Governor Moses Electoral wabici-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ NCPB taũni-inĩ ya Marigare. Hamwe na irio iria ikuheanwo nĩ makunia 5,280 cia mbembe iria ibangirwo kugairwo andũ 125 na arĩa nĩikaria matũra ngũrani ma kaunti-inĩ ya Samburu. Aikari 20 a Samburu marĩ mũbango-inĩ wa thirikari nene wa kũhe irio cia ũteithio na mbeca cia kũmarũgamĩrĩra rĩrĩ kaunti 22 igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kwa sababu ya kupeana chakula ya msaada gunia 5,280, karibu tani 240 kwa sababu ya jamii ambao wameathirika na ukame. Tuko na imani kwamba hii chakula itafikia hawa jamii, na besides chakula pia tuko na msaada wa fedha kupitia serikali kuu ambayo jamii kama watu kama 12,000 wanapata msaada kila mwezi, karibu shilingi 5,000 kwa mwezi, na watu wengine 10,000 kutoka kwa development partners wetu, karibu shilingi 1,300,400 kwa mwaka. Na hii imesaidia sana kwa sababu kwa zaidi ya miezi 8 hazijapata mvua, na watu wengi Samburu ni wafugaji, wanategemea livestock, mifugo, na kwa sababu ya kukosa kuri na riera ria wagagu kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ thutha wa ciĩko cia ũthũkangia wa ibandĩko cia ateti gũkũragwo ũtukũ. Ici nĩ ciĩko cigucĩrĩirie maabitha a ũtuĩria, aikari na atongoria magĩcikumithia na njĩra nene ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria. Maratigĩte ibandĩko cia ateti ciĩrũgamĩte mũthenya wa ira. Ũmũthĩ aikari na atongoria mokĩrire na gũkora ibandĩko cia ateti amwe cithũkangĩtio na gũkũrwo. Napata mabibos wa candidate wa UDA ya Governor Anne Waiguru na Senator Kamau Murango zimeangushwa, na tunaona ni kama ni kitu ilikuwa coordinated juu za candidate hao wengine. Tunaona kama mahali tumesimama, unaona kuna independent governor na kuna pia ya senator wa Jubilee. Muthenya ũmwe tu thutha wa Governor Waiguru kwanĩrĩra ũthũkangia ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio wa ibandĩko cia ateti kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ibandĩko cia mũhũranĩri wa ũseneta na tigiti wa UDA James Kamau Murango ciraire cigĩthũkangio, aikari makiuga gũtirĩ gĩtigĩtwo kĩhandĩte barabara-inĩ ya Makutano gũthiĩ Embu, aikari magĩkũmithia ciĩko ici na njĩra nene. Jana tumeona hata watu wameketi chini wakakubaliana watafanya kazi kwa amani, na sisi tuko tayari kufanya peaceful politics. Sasa kwa nini tunaamka tunapata mashida kama haya? Atongoria nao ni mamenereirie ciĩko ici, makĩũria mũingĩ ũhe andũ othe mweke wa kwĩyaria na kũhũra ũteti wa thayũ. Mimi naweza sema it's nonsense. Kila siku tunaamkia kusikia billboard ya huyu imeondolewa, nyingine. Hao ni watu tu wanajifanya, na tunaweza sema hao ni goons. Huwezi toa billboard ya mtu ufikirie sasa umemnyima kura. Wacha mtu aende kwa wananchi, wacha aweke billboard zake, wacha aweke posters zake. Wananchi ndio wako na jambo la mwisho. Muthenya wa ira arumeri ni marakinyirio igoti-inĩ rĩa Gĩcũgũ magĩkuruhanio na ciĩko cia ũthũkangia wa ibandĩko, kũrĩa mararekereirio na mbero ya shilingi 80,000 o mũndũ. Kwa ikiendelea Kirinyaga juu hata kuna watu wameshikwa pale Kirinyaga wakapelekwa kwa DC yao na wanahojiwa. Wenye walikamatwa tunataka tu wachukuliwe hatua na watuambie ukweli na ubaya ni nani hao walikuwa wamewatuma, kwa sababu inaonekana ni kama walikuwa wametumwa. Ni makosa kuinua mdomo, kushautia mtu ama kumtukana mtu ambaye ni mzee na ni kiongozi wa nchi. Watu wa Kirinyaga wacha tupatie viongozi wetu ile nafasi ya kusikia wao wajisikie ni viongozi, sio kuwaonyesha kama tuko watu wa rika moja. Handũ-inĩ ha iNooro TV njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Na nĩ wega mũno Winnie Kimani wa Mũngai nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku.
Maafitha mirongo kenda a wira wa muingi thirikari-ini ya kaunti ya Laikipia ni marikitie githomo gia gikiro kia diploma kiria kirarugamirwo ni thirikari ya kaunti ya Laikipia. Marathomire kothi ya urugamiriri wa tafarira cia ukuria university-ini ya Dedan Kimathi. Governor Ndiritu Muriithi akiuga ati mamukirite githomo kiu niguo mahote kuruta wira wa gukuria kaunti no mari na ugi wa tafarira itiganite. Wanjiko Kimani ni aratariria. University-ini wa Dedan Kimathi kaunti-ini ya Nyeri ni maofitha na aruti wira honge-ini itiganite a kaunti-ini ya Laikipia makigirirwo thumbi ya gikiro kia diploma iria mararihirwo ni thirikari ya kaunti. Governor Ndiritu Muriithi uria unyitanire nao igongona-ini riri oigite kothi yo ni ya kuhotithia maofitha ya kugia na ugi mirutire-ini yao ya tafarira cia gukuria kaunti. And these small projects, when you look at the itemized budget that you upload on our financial system called IFMIS, it is actually hundreds and hundreds of small projects that have to be executed and completed within the financial year. Maofitha mirongo kenda nio marathomaga kothi ya urugamiriri wa tafarira iria mararihirwo ni thirikari ino ya Laikipia. Starting the CCs, the directors of the department, the chief officers, and so on. Laikipia County is going to be like no other in Kenya because it is the first county that has actually trained her staff on how to manage the projects for which the exchequer gives money. Ni matugirite ikinya ria thirikari ya Laikipia kumacokia kirathi makiuga ni mekuhuthira wega ugi uria maramathire. Postgraduate diploma in project management. Na twina gikeno na ni turacokeria thirikari ya Laikipia ngatho iria tongoragio ni Mheshimiwa Ndiritu Muriithi tondu kothi ino turarihirwo turi arutwo 90 na ithothe ni twa graduate muthenya wa muthi na ni gututeithia muno twacoka kuria Laikipia kuhota kuimplement miradi ire reko ni thirikari. University wa Dedan Kimathi ugete niwe harire kurutithania wira na thirikari cia county niguo kuheana kothi iyo kuona andu aria mandikagwo county-ini makoragwo mathomeire kothi ngurani. Handu-ini ha iNooro TV jetagwo Wanjiko wa Kimani. Anu wega muno Wanjiko wa Kimani ni undu wa riboti iyo yaku. Mihango ya ukui ni irugamite mwena wa Namanga muhaka-ini wa Kenya na Tanzania. O ni kurumirira mateta ma matereba a trailer cia gas makiuga ati ni mararihio igoti ria iguru ria kurehe gas guku bururi-ini ni ruhonge rwa KRA na gucoka gwitio igoti ringi ni thirikari ya county ya Kajiado. Makiria ma trailer igana rimwe ikoretwo ikwamite muhaka-ini ucio kwa ihinda ria makiria ma mweri umwe kuma rira igoti riu riongereirwo kuma ciringi 250 nginyagia 500 iria iretio ni thirikari nene. Umeweka chupi. Tuko Jumuiya ya Afrika Mashariki na tulikuwa tunafikiri ya kwamba changamoto imepungua. Watu zaidi ya 1000 wamekwama hapa mpakani kwa mwezi moja sasa. Siku 25 karibu wametoka kwa boda kilomita 1 wameanza kukwamisha tena. Tunataka kusema kama viongozi wa wafanyabiashara tunalaani kitendo hii. Kweli kuna tatizo kubwa hapa boda hapa Namanga, hususan upande wa Kenya. Wateja wetu wameshapakia mizigo tokea jana, mingine ni perishable goods, ikiwemo dawa za binadamu zimeshapakiliwa kutoka Nairobi kuelekea Tanzania. Lakini sasa hivi hapa haziwezi kupita kwa sababu ya huu mgomo ambao umejitokeza hapa ghafla. Dawa zile zikipigwa na jua hapa Namanga hivi haziwezi kuuzika tena, ni za kuchoma. Kwa tunaomba serikali ya Kenya iliingilie kati hili swala. Nimetokea Kampala. Naelekea onyesheni ile kabisa. TRA inafanya nini ndani ya Kenya? Kwa mida ya saa 4 ya usiku nikakuta kumefungwa barabara, magesi matenki ya gesi yamekorosi barabara. Kwa hiyo yani hapa tunapata usumbufu ambao ulikuwa hauhitajiki. Mwikoirwo umwe wa wici ni ahithukirwo kiroko gia gukia umuthi akiyanya ni mugunda-ini wene gicagi-ini gia Gitango Muguga kaunti-ini ya Kiambu kuria atharikirwo ni muingi uria uma na matoko ya na mamuraga ni thutha wa arimi gukorwo magithie hathara kumana na kuiyo kwa magetha mao. Charles Gikuga Kariuki ari no horo cio makiria.
Aikari aitura ria Gitango Muguga Kabete ni matharikire mwikoirwo umwe uria makorereire agitua managu mugunda-ini umwe itura-ini riao. Muthenya wa muthi mundu uyu ukumathagari akionu ne nokite patrol nona andu riu nebu itura rigi maithuothe ithue andu agikora mundu ahofania thioki mugunda agikora riu ri andu marigi ni ukina marakara mena muri ni atia ni akorereirwo na indo iria kuiyete imana managu na mundu ni mujaja muno tondu imana tuko twa gucenjia imaginya na baithikiria kuhithite na tumae twarikia gukimathari ethambe mo na tunyamu twaku haturigi na thimu akiuma nayo ne kumunikaga nayo magitariria maugite uici wa nyeni ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda kuria moigite ati to magetha ma migunda tu makoretwo makiywo no indi nginya indo ingi micini yao na mahura riboti kuri borithi meragwo uthuthuria ni urekwo no gutiri mwikuirwo uikagio ngono no andu manyitanaga kurubu ni tuhota kuraria kiria orocio na tukahota kuigata acio makorwo makiyugu na gutiro nduko ina kieha torimite ukarima ndani ukarima thukuma warikia kurima ugakora ni munye taici murona ha ndani icio ni ndani uguo wakora mundu amunyite gathiururi uguo na ni wendetie ndani icio uria wendeirie ri mucoka mukamuharane nake andu ani matunyaririte muno tondu na tonye ni maiyaga ni maigagira nginya micie ugakora gwaku ni gutuirwo na ugakora indo ingi ni irutirwo na ciathio nacio kuma hau ni maikurukaga cianda-ini bombo iria tuitaga nacio mai ugakora ni makuire tauni ni njiitwo bombo ndacokire nduka kugura bombo gitondu ndingigirugamia wira wakwa to macini ni thire anda wa borithi Kabete Joseph Muriuki agikira ndeto ino mukonde na njira ya thimu ni oritie muingi kwaga kuoya watho moko-ini no akauga obitha ake ni makoretwo magithuthuria ciiko ici cia uici turakiheana onyo to uyu tu ni aingiri mamenye rumuci ndoba kunyita umwe memenyerero na mundu arute wira anoge atige gwika atia kuria indo ciene arimi itura-ini riri ni moritie andu ethĩ gwitikira kwirutira wira na moko mao handu ha kuria iria nime makiuga ati moete ikinya riri ria kwirangira thutha wa kunyamario ni aici aya aria marekaga irio iria ihanditwo migunda ino irimirwo no gwakinya ni magetha aya magoka utuku na kuiya tondu twathi kwira thigari haria ati ciuke iturorere horo wa matura maitu citwira inyua mbai mwirorere imwame mwigitire na kwigitira gwitu ri nikuo guku gwaciara matunda maya yo no ngoti kwenda gwitu ni kuhinyiririo ni undu wa ciiko cia mundu cio reka uguo handu-ini ha iNooro TV kuma Gitango Muguga kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki muno Charles Gikuga wakariuki ndu wa riboti iyo ya kutugithimana ni kuruni ati thutha wa gikaro na atongoria a ikundi cia muingi mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ni atwarite kambeni cia Azimio mwena wa ithwiro ria kaunti ya Naikuru kurera mathira gwataniro no kura agituika ni matura ma Moro Turi Elbagon Joro na gatakati ga ciaraniro iria Karua arera muingi wa gicigo giki ni ati Azimio gikayukia uhotani githurano kia mweri wa kanana ni akahurana kana ni kahurana na ungumania uria augite niguo ukoretwo uri kironda kinene kiria kiraria na muangalie kila mtu safari yake. Kama ni driver unaajiri kupeleka gari yako, usikie amegongesha gari 2-3, huwezi ukamwajiri. Naye mwanasiasa, kama sifa yako ile iko juu sana, ni nduru ya ufisadi, wachana na hao. Na mtu asije hapa kuambia ati hakuna maji nini na nini, na yeye amekula damu. Idare damu imekuliwa na nani? Nani amekula idare damu? Unajua ni nani? Amekula damu 3. Mtu anakula damu 3 zile zingesaidia watu wa Rift Valley, zingesaidia watu wa Marakwet, zingesaidia watu wa Elgeyo. Anakula hiyo anamaliza, alafu anakuja kuambia vile mko na shida ya maji. Shetani ashindwe. Ukai nituthie na bagi nitukugira thutha-ini nituthie principal atana rakara wathieko ukai nituthie
ndenda kuinuka. No igwite undu mweru wigie kiuria. Ndigwite undu. Na tunifanikia dad. Kwa nini? Wao mnipe simu niongee na yeye. Chronic ni akwendete na ishidogere wait. Lakini sasa serikali imepinduliwa. Aliye juu mungoje akiosha vyombo. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa, nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Migoda ndethiraga nigoro igiaga riu muikari wa Thika nitukinyite gwakuja twa muguga na broti turakwenderia 550 na waruta 200 icio ingi ukarihoro kahora tucere wabici-ini oha Victoria Plaza gorofa ya kana turire thimu ni 0701 828282. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na